432. Tika. 432. tadi. Ulangi. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken mumu kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Lit piga-piga penegasen si arus idengkehken kami arah lebe enda, si pemena kena berita-berita. Pertama, bidang umum, koinonia, ras pembinaan. Runggun gerejanta tetap mpersingeti kita i bas penyebaran COVID-19 si terus meningkat. Mari tetap kita patuhi protokoler kesehatan i bas kita ngelakuken kegiatenta tep-tep wari. Budayaken make masker, mencuci tangan pake sabun, menjaga jarak, menjauhi kerumunen, ras membatasi mobilisasi ntah interaksi guna memutus rantai penyebaran COVID-19. Si peduaken, tetap sitotoken proses kelanjuten perkara perdata kerna gugaten lahan parkir gerejanta. Erpengarapen kita, Dibata si nampati ras campur tangan i bas proses hukum si nihadapi kita. Runggun gerejanta, Moderamen GBKP, ras Biro Hukum GBKP ipegegehi Dibata i bas ngalaken persoalan hukum enda. Si peteluken, musyawarah anggota Permata GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja ilakoken i bas wari enda, Minggu, 6 Juni 2021, pukul 10.30 WIB, ntah kenca dung kebaktin Minggu i gerejanta. Si peempatken, momo pertama, pelaksanaan erlajar ngawan ntah katekisasi. Erlajar ngawan katekisasi ibenaken mulai tanggal 4 Juli 2021. Man banta si anakta erlajar ngawan ntah katekisasi, gelah idaptarkenndu man pertua diaken sektor masing-masing. Si pelimaken, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata kekelengenta Bulang Kenji, ntah orang tua, bapa, arah nande Kenji beru Ginting. I bas tanggal 1 Juni 2021, i Kabanjahe, janah acara adat ras penguburen lakoken i bas tanggal 3 Juni 2021. Nehken kata pengapul si timai momo selanjutna. Si peenemken, enggo idilo Dibata Jesse Sinulingga, anak kekelengen Bapa Kalosa Sinulingga. Idilo Dibata i bas tanggal 5 Mei 2021 i Rumah Sakit Tiara Pematang Siantar, ikuburken i perkebunen Kristen Pematang Siantar. Si pepituken, sue ras keputusen sidang runggun i bas tanggal 31 2021, guna kiniulin kebaktin Minggunta, maka ilakoken me sermo kebaktin Minggu si ilakoken i bas tiap-tiap wari Sabtu pukul 17 ntah jam 5 kareben i gerejanta. E maka man banta kerina si ertugas i bas kebaktin Minggu, gelah siikuti sermon enda, sermon kebaktin Minggu enda ikoordinir seksi kebaktin. Kata penaruh ntah sermon, song leader, organis, liturgis, bage pe operator sound, si ngalo-ngalo, bage pe piket, ras kita kerinana ngikuti sermon i bas si enggo itentuken enda. Si pewaluhken, dung kebaktin i bas wari enda, ilakoken PA gabungen Moria i Gedung Serbaguna, tuan rumah sektor 3. Bage momo i bas minggu enda. Meriah ukurta pulung i bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E me minggu i ja gerejanta gejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita gejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus. Ras bage pe penemanina Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Alu barabat, tedis kita. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 325, 1 seh 3. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhan Yesus, ras Kesah Si Badia. Mejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata, Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina ersada perarih. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita ndeken Kitab Ende-endenta nomor 71, ayat 1 ras ayat si teluken. Perpulungen kundul. Pujin man Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isi-isina alu mehuli. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda. Reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 254 ayat 1 seh ayat si peteluken. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Yesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 436, endeken ayat 1 seh ayat 3-ken. Sabancina, mari ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia, maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat. Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipenangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 432 ayat 1 seh ayat si peduaken. Perpulungen kundul. Seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kitap Kejadin, Kejadin 50, ayat 17 seh ku ayat 21. Kejadin 50, ayat 17 seh ku ayat 21, siogeken secara responsoria, kami ngogekenca ayat si ganjil, e me kenaken ayat 17, kam kerina ngogeken ayat si genep, ntah pe menaken ayat 18. Mari ras-ras kita. Isuruhna kami mindo man bandu bagenda, "Alemilah salah senina-seninandu, asum ibahanna nai si la mehuli man bandu. Erkiteken si e, mindo kami gelah ialemindu salah si enggo ibahan kami man bandu. Kami enda kap suruh-suruhen Dibata si isembah bapandu." Tangis Jusup tupung ialokenna tenah enda. Tapi nina Jusup man kalak enda, "Ola mbiar, labo banci aku ganci Dibata ngukum kalak. E maka, ola pada sitik pe kam mbiar. Aku pekena-kena kam ras anak-anakndu." Dage alu kata si melias e, ipetetap Jusup mulihi ukur senina-seninana seh maka malem atena kerina. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga. Terpuji Kam, Tuhan, si tetap nemani kegeluhen kami, si mereken wari-wari si mehuli guna idalani kami, ras ipakeken kami guna nggeluh dame ersenina erturang i bas Tuhan. Bapa, reh Kam ngkuasai pusuh ukur kami, gelah tetap kami ngasup guna sikeleng-kelengen, sierga-ergan, sisampat-sampaten selaku ersenina erturang, selaku kami anak-anak Tuhan. Bage pe ajarindu kami i bas nehken katandu, gelah ngasup kami kemahenndu nuriken kebenaren katandu man perpulungenndu kerina. Ras perpulungenndu pe ngasup ngaloken katandu, ngukurisa ras ndalankensa i bas geluhna tep-tep wari. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta sendah ibuat i bas kitab Markus, Markus 3 ayat 20 seh 35, iogeken kami man banta kerina. Bagenda Kata Dibata si seh man banta. Kenca Jesus mulih ku rumah, minter ka pulung jelma si nterem, seh maka lanai sempat Jesus ras ajar-ajarNa man. Sanga ibegi keluarga cakap maka ia lanai sehsa, e maka reh ia ngelegi Jesus. Guru-guru agama si reh i Jerusalem nari ngatakensa maka i bas ia lit Belzebul. Pengulu setan e nge si mereken kuasa man bana maka terpelawesna setan-setan, nina. E maka idilo Jesus kalak ndai, jenari iturikenNa piga-piga perumpaman nina, "Kuga banci setan pelawes setan? Adi i bas sada negara lit perubaten ras perpecahen, tentu la ndekah umur negara ndai. Bage pe adi i bas sada jabu turah rusur perubaten, tentu la ndekah umur jabu e. Jadi, adi kerajan setan erbelah-belah, tentu lanai ia erkuasa, janah enggo seh pe kedungenna. Ise pe labo ngasup bengket ku bas rumah kalak si megegeh guna ngerampasi erta-ertana, pala iketna lebe kalak si megegeh ndai, e maka banci irampasina. Ingetlah, kerina dosa-dosa ras cakap si ncekuraki Dibata banci ialemi Dibata. Tapi kalak si nimbak Kesah Si Badia, asa ndigan pe la ialemi, sabap enggo ibanna dosa si rasa lalap. Enda ikataken Jesus sabap piga-piga enggo ngatakenca maka Ia keseluken setan. E maka reh nande Jesus ras senina-seninana. Isuruhna kalak ku rumah ndilo Jesus, janah ia kerina nimai darat. Ikataken kalak si nterem si kundul i kelewet Jesus e man bana nina, "Ah, nandendu ras seninandu i darat, kam atena." Jabap Jesus nina, "Ise kin nandengku, ise kin seninangku?" Ipernehen Jesus kerina kalak si kundul i kelewetna jenari nina, "Nehenlah. Enda me nandengku ras seninangku. Ise si nehken peraten Dibata, ia me seninangku, turangku, ras nandengku." Seh jenda seh. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan si jadi temanta sendah, ersenina erturang i bas Tuhan. Ersenina erturang i bas Tuhan. I bas minggu enda kita bengket ku bas Minggu UM. Minggu UM, minggu i ja kita memperingeti kebersamaan gereja-gereja anggota UM. United Evangelism Mission. Jadi, gerejanta masuk i bas persadan gereja-gereja UM, termasuk ras HKBP, GKPS, HKI, ras terusna. UM enda lit pusatna i Jerman, janah anggotanna lit i Asia seh ku Afrika dalam rangka nampati misi-misi partnership, diakonia, advokasi, ras si debanna, bage pe evangelisasi. Alu kata si deban, Minggu UM enda ningetken man banta maka gereja-gereja lanai inen dari segi aspek dia dari gereja mana, suku kai. UM enggo mpersadaken kerina gereja i ja nari pe asalna. E maka sekat-sekat suku, sekat-sekat sinode, sekat-sekat wilayah, e situhuna lanai jadi perhatian. Perbedaan warna kulit kita Asia ras kalak Afrika si berbeda warna kulit, e lanai persoalan. Yang penting adalah kerina kita adalah anak-anak Dibata. Jadi anak-anak Dibata lit berhidung mancung, lit ka berhidung pesek bagi kita enda, lit ka berkulit hitam, sawo matang, ras si debanna. Lanai e jadi perhatian. Tapi misi bersama guna pembarken Berita Si Meriah di mana pun, kapan. Janah i bas meritaken Berita Si Meriah enda, la hanya lewat khotbah bagenda, tapi lewat aksi. Salah sada lebe, salah sada si banci sidat dampak dari persadan UM enda e me, lit piga-piga, bahkan puluhan anak-anak pengungsi Sinabung si isekolahken oleh UM. Dana dari UM. Ipersada me persembahan penampat dari gereja-gereja anggota UM guna nekolahken anak-anak pengungsi Sinabung. Kuliah, bage pe tingkat SMA. La e ngenca, lit ka untuk program teologia pe lit. Muat S2, S3, bas bidang teologia. Adi nenndu PPWG Kabanjahe, itu bantuan dari Jerman. Grotthuss mbarenda, KWK Berastagi. Itu bantuan dari Jerman. Bahkan Taman Jubileumta pe lit bantuan dari Jerman. Alu kata si deban ate kungatakensa man banta bahwa gereja GBKP lanai banci menutup diri hanya untuk dirinya sendiri. Gereja GBKP juga harus ikut dalam misi bersama untuk menolong sesamanya. Sebagai sesama anggota UM. Jadi lanai kerningku, anda GBKP kinah nai. Jadi kita harus keluar dari situ. Si paling parah mon-mon, ula lebe dalam rangka hubungan ras gereja si deban, mekatep. Mungkin labes jalan Sisingamangaraja enda. Sesama kita denga pe jadi persoalan rusur i bas berdiakonia enda. Si anu ndai gua kin, men layanan kin. Gua maka bage nindu, ya reh pe lang. E pe langa selesai gitu ya. E pe langa selesai kita, jadi iarapken itu harus diselesaikan. Sekali, asal ia anggota denga langa terdaftar, reh ras la reh, sekali nari kulihi, reh ia ras la reh, asal terdaftar denga, hakna seri ras ia. E maka lo sudap jadi kalak Kristen ndai. Justru si tutus ndai nampati si la tutus. Je ia. Perban lit deba la tutus ndai, labo perbahanken la atina tutus barangkali. Mungkin lit hal-hal si deban yang berbeda pergumulanna ras pergumulanta. E maka yang penting sekarang adalah bagaimana kita menguatkan satu dengan yang lain. Em pesan penting temanta sendah. Ersenina erturang i bas Tuhan maksudna enda adalah uga kita megegeh i bas Tuhan. Perseninan si mehuli, hubungan relasi si mehuli, e jadi kekuatan man banta guna melakukan banyak hal. Guna melakukan banyak hal. Sinen umpamana mulai dari invokasio ras ogen, hampir mirip jiwana. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perarih. Bayangken, dikune i bas sada keluarga, rubat rusur kita je. Man pe rubat. Enggo nari babi kena pe nak naka raha. Bangku deba gulana naka, engko tem kerina naka, macam je. Soal bengkau saja banci jadi persoalan. Rubat. Pasti makan ndak enak. Jangankan panggang di situ, di PK. Lit ka B2-na. Lengkap ras getahna. Dikune rubat man sadah kam. Getah ndai enggo seh ku ayonta. Lanai bo B2 ndai icalehken ku getah ndai, getah ndai enggo ncalehken bana ku ayonta. Lanai enak, lanai nikmat makan seperti itu. E maka mari kekelengen ni Tuhan, adi kataken ersenina erturang, la hanya sebatas hubungan dareh. Tapi kita harus memperluas ikaten keluarganta, pertemanenta, partnershipta, kebersamanta. Iperluas alu iketen kita kerina adalah anak-anak Dibata si tek i bas Yesus Kristus. Oke. Si tek i bas Yesus Kristus. Maka mari kita mencoba untuk mengatasi perbedaan-perbedaan lain. Melampaui perbedaan-perbedaan si lit. Lit memang keunikan masing-masing. Tapi tidak berarti bahwa kita harus sama dengan mereka. Bagi gereja-gereja GKI Indonesia nami macam-macam kang bentuk. Kita boleh belajar dari gereja lain, tetapi tetap GBKP, begitu. Ya, ula kari belajar kam dari gereja si deban, dung nunggu bagi gereja si deban deka kam, lanai idah GBKP-na. Ndak gitu, gitu loh. Jadi GBKP-na harus tetap ada sekalipun kam belajar dari orang lain. Ciri khasna harus tetap lit. Ula ka kering ka lain ka kerina tata ibadahna, umpamana. Gayanta jumpa pe enggo ka berbeda, misalna gitu ya. Maka enggo sirubah ya, jangan ndai mantap bagah ndai gerejana, bagah ndai sibahan, kata ka. Tapi merekna GBKP lalap, gitu. Ndak benar. Jadi i bas kita jumpa ka dengan gereja-gereja lain mengatasi perbedaan ningku ndai bahwa lanai aspek beda sinodena yang kita perhatikan, tetapi titik temu dalam hal aksi bersama. E me menyampaikan kabar baik man terem jelma. Janah uga nggeluh ersenina erturang ndai igambarken i bas kitab Kejadin, bage pe kitab Markus. Sangat menarik ndai igambarken i bas kitab Markus enda lebe sinen sebagai bahan khotbahta, uga iawali ndai kalimatna dengan keprihatinan, keprihatinan keluarga Yesus nandangi Yesus. Sanga ibegi keluarga cakap maka ia lanai sehsa, e maka reh ia ngelegi Yesus. Jadi, masa itu pun enggo lit hoaks. Jadi labo hanya zaman genduari ngenca lit hoaks, zaman Yesus pe enggo lit hoaks. Nina guru-guru agama si reh i Jerusalem nari, kuasa si lit i bas Yesus rehna i bas Belsebul nari. Belsebul e adalah pengulu setan. Oh, bayangkenndu. Jelas anak sekolah minggu pe mis, "Wah, enggak benar itu," nina mis e. Kan begitu kan? Masa Yesus kekuatannya dari setan? Jadi ketidaksenanganna nandangi Yesus memunculkan isu-isu yang menyudutkan Yesus. Maka hati-hati kita tatkala kita tidak menyukai seseorang, kadang-kadang kita memberikan informasi-informasi hoaks tentang orang lain. Tapi kan itu bukan hal baru. Jadi guru-guru agama ndai pe bage. Melala idahna kelebihan Yesus, nambari kalak sakit, umpamana. Mere man 5.000 kalak, umpamana, gitu ya. Cara Yesus mengajar berbeda dengan dirinya, gitu kan. Dan ini menimbulkan, dalam tanda petik, rasa iri. Maka lit gundari istilah anak muda gundari kan, iri. Bilang, "Bos." Jadi iri itu banci menimbulkan sikap yang tidak produktif lagi, sehingga menyerang orang lain dengan kalimat-kalimat yang tidak baik. E maka mari kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda kita ipersingeti bahwa sikap menyerang orang lain itu hanya akan merusak persekutuan. Itu hanya akan merusak kebersamaan. Gundari mekatep melala jelma make medsos guna menyerang orang lain. Jangan. Hati-hati kam. Gundari enggo ndarat berita terbaru, menghina presiden juga dikenakan 4,5 tahun ya. La ndia kai kin menghina presiden? Kai kin dalanna kita menghina orang lain? Kai nge untungna kita menghina orang lain, menjelekkan orang lain? Apakah dengan menjelekkan orang lain kita semakin bagus? Tidak. Justru tatkala kita menjelekkan orang lain, kita sama dengan yang kita jelekkan itu. Belum selesai dengan dirinya. Ini persoalan. E maka la perlulah buang-buang energi kam untuk menjelek-jelekkan orang lain. Capek. Enggo ka imbang pe tambah, pusuhndu pe la nyaman, gitu kan. Siap-siap ka kam aduken kalak. Pencemaran nama baik. Nah, kencang kari maka bahaya. Bias me soal taneh parkirahan kita siadu nari. Ya, ula nembue sakel persoalan cakapenken bas runggun enda, kira-kira begitulah. Maka mari kita melihat apa yang perlu kita perjuangkan sekarang. E me perseninan si kuat satu dengan yang lain. Sepenggejapen satu dengan yang lain. E si perlu siperkuat. Sebab i bas kita ersada e me i jem kita megegeh. I bas kita ersada e me i jem teridah kekristenen yang sebenar. Ula sikataken orang lain itu memiliki ini dan itu adi labo jelas faktana man banta. Ula saling tuduh menuduh, tuding menuding ras si deban. Si menarik kai cara Yesus? Yesus mengklarifikasi, kai debanna? E maka idilo Jesus kalak ndai. Maka dikune lit persoalan, lit kalak si menuduh kita ndak-ndak, klarifikasi. Lebuhlah ia. Apakah ada di situ BP runggun ras si debanna? Silahkan, ndak apa-apa. Yang penting, clearken persoalan ini, dudukken persoalan ini. Jangan biarkan informasi yang nggak benar itu tersebar keluar. Gitu ya. Iya. Ras sekali pe benar informasi si datndu e, lumen kata-katanken ndarat. Labo men kata-katanken ndarat. Ula keri gelarna kita keri pulung kita jenda kerina umpamana kan. Sada ruangan kita, kebaktin kita je. Rende kita ngaloken berkat yang sama, menerima firman yang sama, tapi kepeken gom ukur-ukurkenndu kerna temanndu e si la mehuli. Itu kan bagian dari Judas Iskariot juga itu kan, pengkhianat juga berarti kan begitu. Jadi iarapken i tengah-tengah perpulungen biak-biak e lanai lit bas kita. Kenari kam PA Moria nindu ka. Atau i bas PA Moria ka pe kari misalna ukurken dung temanndu e umpamana. Nah, itu nggak sehat gitu. Ras si debanna gitu ya. Jadi mari kita mencoba untuk mengklirkan sada e. Ras iblis itu berusaha selalu untuk merusak persekutuan. Perbahan adina ersada arih kita kerina, kurang kari temanna i neraka. Oke, maka adi jadi teman iblis tendu, ndak apa-apa juga sih, teruskan saja. Gitu ya. Tapi kalau kamu mau melawan kuasa iblis itu, jangan mau diprovokasi oleh iblis. Moria, Mamre, Permata, Pandita, Pertua, Diaken, itu bisa dipengaruhi oleh iblis. Dan enggak, guru-guru agama loh yang mencap Yesus, kuasa i bas Yesus itu dari Beelzebul. Bayangkan, guru-guru agama itu kan bukan orang sembarangan. Bukan orang sembarangan. Tokoh-tokoh agama pun ternyata belum selesai dengan dirinya. Ena me siidah, mereka menyerang Yesus dengan begitu frontal. Tapi pada akhirnya, sebagai keluarga, reh me Yesus ras senina-senina. Guna menguatkan Yesus, guna mendampingi Yesus. Tapi ope jumpa ia ras keluargana, Yesus hanya mengatakan, kai ndai jenda? Ingetlah, kerina dosa-dosa ras cakap si ncekuraki Dibata banci ialemi Dibata. Cekurakindu Dibata, banci ialemi. Tapi kalak si nimbak Kesah Si Badia, asa ndigan pe la ialemi, sabap enggo ibahanna dosa si rasa lalap. Tatkala kita mengatakan bahwa Yesus kuasanya dari Beelzebul, itu sudah menghujat Roh Allah yang ada di dalam diri Yesus. Maksudnya, la kita nggit mengakui keallahan Yesus, bahwa keallahan Yesus itu sungguh-sungguh Allah, kuasana arah Kesah Si Badia. Lanai kita ialemi. E maka kekelengen ni Tuhan harus kita hati-hati kepe i bas si enda. Tapi kita agak kaget sedikit, ya, pasti kita agak kaget sedikit tatkala reh nande Yesus ras senina-seninana guna menguatkan Yesus, mendampingi Yesus. Tapi jawaban Yesus justru, "Seninangku e me ise si nehken peraten Dibata, ia me seninangku, turangku, ras nandeku." Yesus tidak berarti bahwa menolak Maria dan senina-seninanya itu sebagai keluarganya. Tidak. Tapi Yesus memperluas cakupan itu. Tambahi Yesus kade-kadena. Tambahi Yesus sangkep nggeluhna. Labo sangkep nggeluhna si ndai ikurangina. Tidak. Oke. Genduari enda me enggo banci anak beru pe adi kerja-kerja kita, enggo banci dalam tanda petik. Ya, lit kin anak beru si khusus banci ibere upahna jadi anak beru. Protokol kah, gitu ya. Banci. Nggak apa-apa sih, adi la kita beluh ngerana, tapi ola kal pernah gantindu kalimbubu si ngalo ulu emas, kalimbubu kai debah ndai, si ngalo ciken-ciken, perninin, ya, ras debanna. Itu nggak bisa diganti loh. Anak beru tuandu ula ganti, kecuali la banci are bahan perwakilenna, itu nggak apa-apa. Tapi ula keri gantindu, nggak bisa. Jadi, Yesus mengajar kita sebenarnya adalah kuat i bas persadan ikatan keluarga, e maka kuat ka i bas ikatan satu dengan yang lain. Harus begitu. Ula keri persoalan di dalam si perluas darat. Itu kamuflase namanya. Milih jelma bage. Ersoal ia i rumah, la ersada arihna ersenina erturang, dungna darat perluasna. nutupi itu. Itu juga kamuflase, ndak bener. Maka mulai wari enda, adi lit kin kam la meriah ersenina erturang, berdamailah. Banlah kam karo-karo, aku karo-karo. Meriah kita. Meriah. Minem kede kopi Viona pe meriah siakap. Ralo bual pe. Tapi seninangku, ntah seninandu, la siperkuanen. Itu kamuflase. Itu ndak benar. Itu ndak, itu munafik namanya. Maka harus diselesaikan. Kita harus berperan sama-sama memperkuat kebersamaan keluarga ini. E tugasta genduari, sendah kita ipersingeti. Bagi Yesus ndai ikuatkan oleh nande ras senina-senina Yesus. Kita pe bage ka. Apapun persoalan dulu, sudahlah, selesaikan sajalah. Hari gini kok masih soal. Oke ya. Zaman udah zaman Covid nih, hati-hati. La sieteh tuturinna kan kok kena Covid. Lanai sempat berdamai, kok kata nemken. Janganlah. Mari kita mencoba untuk berbuat baik dengan senina turangta, sahabat-sahabat. Nggak gampang memang. Mengampuni itu nggak gampang. E maka Yesus pe mate. Sangkin susahnya mengampuni itu, Yesus juga meninggal. Mate. Sangkin beratnya. Mengampuni dosandu ras dosangku. Itu butuh pengorbanan, kira-kira begitu. La gampang mengampuni. Tapi bagi kam mampu mengampuni, rasanya kok plong gitu ya. Nyaman, tenang. Dan udah Yusuf ras senina-senina. Manis kan? Manis kan? Yusuf si iperlakukan tidak manusiawi, ibarat kai budak, ibarat rubia-rubia, ibenterken ku sumur, idayaken. Tapi akhirnya penderitaan yang dialami itu membuat dia menjadi seorang pemimpin di Mesir. E maka Yusuf enda adina istilah pendidiken, ia enggo cerdas, IQ-na pe cerdas, emosionalna pe cerdas, spiritualitasna pe cerdas. Ketiga hal enda lit bas ia. E maka tatkala reh senina-seninana, mekuah atena. La lit sitik pe upayana guna balas dendam. Nah, ya, adina balas dendam denga berarti emosionalna belum cerdas itu. Hati-hati kam, balas dendam tidak akan pernah menyehatkan orang yang membalas dendamnya itu. Tidak akan pernah. Ya, tidak akan pernah. Ya, maka ampuni saja, selesai. Jahat sura-surandu bangku, tapi salihken Dibata jadi si mehuli. Jadi biarkan aja orang berbuat rencana tak baik nandangi kita. Yang penting kita baik aja terus. Waktu akan menjawab. Waktu yang akan menjawab. Tunggu saja tanggal mainna, bage saja. Dalani wari-warindu, kai tugasndu, dalanken. Selesai. Labo teraturndu jelma. Yesus ngenca ngasup ngatur jelma. Dibata ngenca ngasup ngatur jelma. Kita labo, yang penting kai tugasndu, lakukan. Selesai. E ngenca si harus lakuken. E maka ampunina senina-senina ndai. Dan pada akhirnya mereka hidup rukun dan damai. Jadi kekelengen ni Tuhan, mari siciptaken e mulai tengah-tengah jabunta. Ersenina erturang i bas Tuhan. Saling menguatkan. Siperkuat dage si nehken peraten Dibata ndai, e dage siperkuat. Ula nehken peraten dirinta sendiri. Em seninangku, em turangku nande Yesus. Yusuf pe bage sisi peraten Dibata. E si itekankenna. Lang banci nge tangkap, nina-nina banci mis, tangkap mis senina ndai, tamaken bas penjara. Banci kan? Suruh saran ku dena kerina, kecam kal merenda perbahanenna bangku. Wah, bisa begitu. Dia punya kuasa waktu itu. Tapi kuasa si bas ia la ipakena guna balas dendam. Tapi kuasa si i bas ia ipakena justru guna merangkul dan melindungi senina-seninana. E maka kam pe adi lit jabatenndu, pakailah jabatenndu e, pakailah posisindu e guna mperhatiken senina turangta. Oke. Oke, ya. Jadi, me ingetndu ngah ndai kuan-kuan makarona la man sampaten nah ndai. Me lit banna merekna bas motorna. Ntah maitingna la man sampaten nge si ban dah, kai ban. Silakanlah, makai pe banci. Nina latar belakang nah ndai nina. Pindona penampat man kalak si deban, apakah kalimbubu si deban, la lit si nampatisa. La nggit. E maka usaha sendiri dia. Seh maka tertukurna motorna. E maka banna merekna, perban e usaha sendiri, la lit si nampati kai pe, banna je, makarona la man sampaten. Masuk parik motor ndai, nen kalak merekna, makarona, lihat, Pak. Kan begitu. Maka jangan pernah seorang pun merasa bahwa aku bisa seperti ini karena usahaku sendiri. Enggak. Enggak bisa. Minimal, minimal kita banci punya jabatan perban dorongan ndehara. Atau ndehara punya jabatan perbanken dorongan suami, perulangen. Atau kita sebagai, apa name, banci erdahin dengan sukses, perbanken anak-anak tapi tertib. Jadi minimal itu lingkaran terkecil yang mendorong sehingga kita bisa memiliki jabatan seperti sekarang ini. E maka jangan lupa nandangi kalak si menopang kita. Itu minimal loh. Langa ka keri perpulungen ikut notoken rusur, kira-kira gitu ya. Langa ka keri nini Karo kuta nari notokensa, umpamana. Langa ka kalimbubu ka nehken pasu-pasu, e maka tupung kalimbubu e nehken pasu-pasu, idah nureh ia kuta nari, bage idah kam totona enggo seh e, sehat kam gundari jenda kena i jalan niat sena singenda. Reh pagi kalimbubu e idah kam, e ula kam pernah kam lupa. Nen rekeningndu, ma. Gitu kan. Kukirimken kami sebagai kela terbaikndu, penukur kopindu ya. Ula kin lupa. Enda lang punjutndu si sada jelala. Toto kalimbubu ndai me lit nge erban kam sukses. Apalagi bas zaman pandemi enda, tanah Karo pe susah gundari na beritana. Sampatilah. Oke, ula keri kenyang-kenyang sendiri, mama kuta, lanai daten kai pe. Jangan pula begitu. Jadi kepedulian satu dengan lain. Idah anak-anak te nge, permaten. Uga bapa ras nandena, idahna nge. Maka hati-hati, jangan heran bage kam pagi metua, bage ka kam banna. "Kok gitu kau sama bapak?" nindu. "Kok gitu kau sama mama?" nindu. "Iyalah, contoh kayak gitu kulihat," nindu. Maka ulang, siap-siaplah kita bagelah. Siap-siap saja. Adi ndukung anak te kin kita, berarti mehuli nge perhatian teman anak te selama enda. Adi lang, la me merna bandu mehuli. Idahna uga bandu menini karona, apa mana. La kam tek, sungkun kari ia. Gitu aja, tanya aja nanti anak-anak kita itu. Bagaimana gampang begini, daripada kita kujah-kujah ngerana kan nggak begitu. Maka tanya, "Uga ngkapndu nakku perbahanenku selama enda man bandu? Uga nge kapndu nakku pengajariku kerna kam sedekah enda ersenina ras erturang? Lit nge kapndu kubeda-bedaken kam duana e?" Lit, Pak. "Ibas kai, nakku?" "Ibas sada enda." "Salah bapak ya." Kena. "Mamak gua anakku, top." "Mantap, terusken." Adina bagenda nge mamak, ina ka, "Ih, engko lo kong rana ise." Dah, ulah ka bage. Jangan. Jadi zaman sekarang, kekinian ini, keluarga yang paling dekat adalah keluarga inti, bapa, nande, anak. Me untung rebih kita rumah sakit Tiara gak nterem perpulungen. Coba min nande covid rebih, lo lit jelma si reh e. Paitalah. Apai lit ngawan perpulungen tenda kena covid reh kam ku je berdiakoni bagi kita rebih teremna je. La lit e. Ise si pang reh dikuni anakna covid, nandena, bapana, seninana, turangna, e ngenca. Lang teman sada sektor e pe lanai reh. Coba kam lemah di dalam ikatan inti itu. Bahaya. Itu yang mau saya bilang. Maka kuatken sada e. Jangan dikune sektor la reh sangana kam covid juga jangan kam tuntut. Ula ka keri, "Ai nam, covid tena aku nah. Si reh pe lo lit, naka la kin banci reh. Keluarga pe lo banci jagasa bas. Rumah sakit ngenca banci jagai kam je, e maka ula kam Coviden e ngenca. Jaga kesehatan. Ras ulanai kam tersinggung tatkala kenca kam mulih maka teruhken diakonia. Sebab banci kari si reh ndai ka pe kena Covid, kan begitu. E maka harus kita maklum i bas si ndai. Jadi gelah ula atendu megogosa, kuatkan dulu keluarga inti itu. Bapa, nande, anak. Itu dulu. Bagaimana mereka hidup, men-share kehidupan satu dengan yang lain. E maka kita ersenina ras erturang ndai, mari dage kita memperkuat sisi baik satu dengan yang lain. Ulanai sisi dendam, balas dendam, kusumat. Adi soal dendam-dendaman itu si perlu lit, e me i bas dunia kungfu, silat, film India, itu lit. Sinetron, itu ada. Lit deh. Maka ula dorsa kal nonton sinetron. Tapi banci kang bahaya. Je ngenca dendam-dendaman. Revenge itu, lawan balik atau tak pertandingan tinju umpamana. Ayo, barenda kalah banmu aku, sentang ko aku ban KO. Je ngenca lit e. Lang adi bas keluarga, ola kal lit saling meng-KO-kan satu dengan yang lain. Meriah nge ukur bapa, KO ndehari rumah. Ampar je, terdang je nande. Nah, je. Bangga nge kami, "Oh, ore, aku menang." Nah, ka je, migin, oh. Oh, bana kira nakan ndai, ndehar ndai enggo. Teh-tehen je ngangkat sampe malit. Bangga kam bage. Kam pe nande bage, la tunduk perbulangenku, lo tiku malem e. Asal lo banci nande si anu nca DKI, aku pe harus kang DKI, naka man megah kakakna DKI ningen e. Di bawah ketiak istri. Ih, mbaulah, ya kan? Macem. Gue la ka bersih, la ka diri, ya, ya. Bukan satu kemenangan tatkala suami tunduk, "Iya, Mak, iya, Mak, iya." Ku neraka kam kari dikil pengarapen. Bangga kam. Iya, Mak. Mak, iya, oh, kebayang, Mak. Boleh, boleh. Dompetndu mana? Ndi, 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 Mak. Ndi, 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 ndi. Bangga kam bage. Jadi cerita ka ia. Aku dah kam bulangenku, ah. Man, kuban rumah. Nih, nah. Umpamana labo jalan si nge ndai hilang. Runggun kalak ah nge, gitu ya. Itu bukan prestasi itu, bukan. Ise rusur bage banna perbulangenna, siap-siaplah pedas mbalu. Adi sor kam terusken. Ya, maka kam dalan diakonia. Ya, kagin maka merekam bagi kuban, Bapak. Naka enggo laus kalak ndai. Goodbye. Kita si enggo berkat ndai enggo tenang, kan? Covid pe pernah penuh, la perlu masker pe kita pagi tuju. Kuakap bage, Bang, bagelah. Kembali saat kataken, kenca pe kalak ku surga pakai masker, kataken. Ya, maka adina aman te dula kena Covid, ya, mate lebe. Tapi janganlah. Bangga nge kita selaku orang tua anakta. Iya, Pak. Iya, Pak. La jerus. Bagi kalak isetrap ini. Tertekan rusur anak asal ku rumah dah kam. Kayak kali ini mama bapak sekali. Ya, aduh, la jerus dekah. Bapana nandena menghadapi. Atak menghadapi sekalak panglima megetek. Ih, gerugup ia. La kita rumah dah kam. Aduh, puji Tuhan, nina. Damai nian rumah ini, nina. Bahaya kan, sebagai dah kam. Keluarga inti tadi gawat. Maka genduari dah kam i bas kita mbiar e pe persingeti ajaran. Persingeti ajaran. Lalap nge kita erlajar soal ndidik anak. Kami pe pernah nge gagal ndidik anak. Pernah. Udah kebayangken asal enggo pendeta, mantap kerina lang, lit kang kegagalan kami. Tapi belajar dari situ. Ternyata waktu memproses semua dan pada akhirnya indah pada waktu. Jadi mari kekelengen ni Tuhan. Ersenina ras erturang dage kita kerina i bas Tuhan, gelahna i bas persadan si mehuli ndai malem ate. Kam pe anak-anak kami kerina, i bas masa daring bagenda, semangat terus belajar. Sabap daring genduari enda berbeda ras daring masa jamanta mbarenda, ri. Jadi, labo jaman genduari ngenca lit daring, nakku. Adi daring jaman genduari, kam belajar online jarak jauh, lit deba kalak la erlajar. Lit deba jelma la erlajar, kan gitu. Daring, absen pe seringkenna saja laptop ah, cak, "Hadir, Bu," nina, ia medem lalap, Bu. Kurang serius juga ada. Tapi daring kalak Karo asli, reh dekahna idaringken, reh tasakna nakan e. Kan gitu daring kalak Karo kan? Reh tasakna ia, ndai agak medakdak ia sitik dengan launa kan, dungna reh kerahna, reh kerahna. Seh kuskusna e pe ntabo. E maka pantau ka anak-anakta e, daring si apai nge ia sangana genduari e. Ola kerna kuda sangana nge daring te. Ola kira lain daringkenna. Jadi, mari kekelengen ni Tuhan, kita upayaken dage siciptaken kebersamaan yang kuat, gelahna i bas kebersamaan yang kuat, i je pe tambah imun yang kuat, daya tahan tubuh yang kuat, seh maka reh sehatna kita kerina. Jadi banci, kai si enggo ibahan kita, gerejalah jadi kai istilahna, pelopor i bas protokol kesehatan enda. Aku la kueteh, dua runggun si usurnen kami, jalan Nias lah jenda ini terakhir loh. Gereja kita taat kal protokol kesehatan. Begini kan taat ini. Jaraknya jelas, gitu. Masuk pakai hand sanitizer, periksa suhu tubuh. Masuk kencang kerja-kerja. Ia, man nai ertuturin. Ntah hand kai dia masuk, ah, ndai, kata, soalnya kok hand sanitizer ngenca. Jaga jarak nge mana boleh. Marilah kita mencoba untuk apa? Ban, jenda enggo iban BPMRT enda perintahnya, pesannya jelas ini. Janda. Mau kundai, oke, ida. Oh, ini. Pesan pertama tadi kan itu. 5M itu kan. Make masker, cuci tangan pakai sabun, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, dan membatasi mobilisasi. Ntah langa kam siap mungkin ya, erkerja la nteremsa jelma. Justru genduari erkerja, untung pe enak. Nggak perlu banyak-banyak orang kan. Pulung 50 pekepar selesai. Pasu-pasu dung pasu-pasu sahken tua-tua. Selesai. Enggo pagi salangsai pekeri. Pekeri gitu. Kami sedang bergumul sekarang ini soal situ. Jadi, langa kita siap. Jadi, siapa tahu COVID ini mengajar kita untuk kembali ke budaya kita. Orang tuanta gelgel e lit jumpa kerja pe, jumpa selop, jumpa gebuk, gitu kan. Jumpa tedis, gitu kan. E maka lit kang kerja si nguda, kerja si tengah, kerja si ntua. Itu semua disesuaikan dengan kemampuan keluarga melaksanakan pesta. Genduari lanai terbedaken si ntua, si tengah, si nguda, jumpa gebuk ntah jumpa selop. Labo teh kami kai gelar kerjanta enda, tapi kerina kade-kade tenahken. Bage dung kerja-kerja ndai dah kam, timbul persoalan. Gua e dah, enggo lit sen kam kundai. Gua silih, enggo banci, enggo transferndu, nina ngutangi sedekah. Ini persoalan yang perlu kita pikirkan bersama. Adi kari kam musyawarah sini jemaat, cobalah bicarakan itu salah satu. Bagaimana gereja menghidupi jemaatnya, meringankan beban jemaat. Tek kal aku maka orang tuanta si adi, banna adat enda, la dalam rangka membebani orang. E maka banna si nguda, si tengah, si ntua. Bahkan ningku ndai, jumpa apa saja je, jumpa kepala desa ras pengantin ras keluarga ngurung. Sah, teken, cek. Enggo pagi rani pagi kerjaken. Kita terlalu tinggi genduari harga dirinta. Nggak tahu berapa harganya. Coba berapa harga diri kita sekarang? Akibatna pesta pekeri saja. Dung pesta ndai enggo ersoal. Kenapa kita tidak berpikir, "Udahlah, pestaku segini aja. Si nguda aja nggak apa-apa. Paling kedapna 1000 kalak pulung ras 50 kalak pulung. Asal enggo je si tugun kota kendai dah kam. Si ngalo lemas ada, hadir. Aturan lima kalak ia senina sada gia mewakili, oh, bah je. Yang penting bagiken gari ser-ser." Kita harus siap juga ke sana. Jadi mari kita berpikir tentang pelayanan terhadap orang yang hidup ini, la hanya terhadap orang yang mati. Tapi orang yang hidup juga dipikirkan. Kai si ban man orang tuanta Saitun? Kai si ban man anakta, KKR genduari? Karena mereka yang paling kurang pelayanan man bana genduari. Segi BKP, adi Jalan Singa la kueteh. Gitu ya. Tapi mereka adalah generasi penerus kita. Bonus demografi nanti 2045 itu kan mereka. Anak Permatanta enda keri ras anak KKR-ta si genduari. Mereka akan menggantikan kita, maka persiapkan mereka. Maka mari sibayangken, tapi harus siap kita. Ula keri ban kalak keri 50 kalak nca pulung, enam, bapa si enda pelit kin, jangan lagi mencekurak kayak yang tadi. Kalau itu kesepakatan bersama, mainkan. Tah banci Jalan Sisingamangaraja jadi usihen, maksud. I bas e. Enggo pagi salang sai. Ya, 2 bulan pe bandu kerja, itu masalah bas semua tama. Pesta ndai sidungi, resepsi selama 2 bulan full tiap hari. Oh, boleh. Perbalan alih Covid ndai kan. Ada yang bilang 2023 berakhir, ada yang bilang 2026 berakhir. Yang nggak apa-apa lah, kapan pun berakhir Covid itu nggak apa-apa, yang penting kita jangan dulu berakhir. Maka mari kekelengen ni Tuhan, harus kita siap bas e. Turunkan sitik harga diri kita itu. Mela-melanta ndai, kata ka keri kerjangku la mehaga, itu buang dulu jauh-jauh dah. Kita mari kembali ke adat kita yang dulu, si nguda, si tengah, si tua. Tuhan memberkati ras mengartikan teks enda man banta. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu, enggo begiken kami katandu, ajarindu kami uga ersenina erturang i bas Tuhan. Uga kami nggeluh memperkuat ikaten kekeluargan kami sebagai keluarga ikatan darah, bage pe memperluas perseninan kami, i bas kami ersenina erturang ku teman-teman kami sada kiniteken. E maka Bapa, enda labo hal si gampang. Tapi tidak berarti bahwa tidak mungkin dilakukan. Ajari kami terus guna ndalanken sura-sura Tuhan. Guna saling menopang, saling mendukung i bas gelar. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Alu mehamat ras kita kerina tedis, ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelun keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, rukun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, peningkiken kula, kegeluhen si la erselala. Amin." Kundul kam kerina. Kekelengen ni Tuhan, marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rikut ras pengakun keriahen ukurta bagi si iakuken Raja Daud i bas Kitab Kronika 29:17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate, i bas pusuh peraten si bersih ras bujur. Meriah ukurku merekensa enda kerina man baNdu, janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur, maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung si pepulung persembahenta, mari sipuji Tuhan nomor 343 ayat 1 secukupna. Mari kita bengket ku bas pertoton persembahen ras syafaatta. Ertoto kita lebe secara pribadi, ope kita persada pertotonta. Sibenaken. Mari sipersada pertotonta. Bapa kami si ni Surga, enggo ituriken anak-anakNdu enda kerina ukurna man baNdu, Tuhan. Ngarap kal kami, Tuhan ndengkehken pingko-pingkona kerina, janah mereken jawapen nandangi pertotona kerinana. I bas paksa enda ertoto kami, Tuhan, kerna persembahen si enggo ndai ipepulung perpulungenNdu kerina. Pasu-pasu persembahen enda gelah banci ipakeken guna menopang dana pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu GBKP enda. Baik i runggun Jalan Sisingamangaraja, klasis bage pe tingkat pusat. Kam si ersemulih man bana kerina. Tambahi Kam rejekina, kesehatenna, kemalemen atena. Aminna gia suasana Covid-19 denga, tapi la pernah ia surut guna ngataken bujur man baNdu arah erbage-bage dampar kegeluhenna. Kebaktin tatap muka i gereja bage pe arah virtual i rumah nari. Kerina totoken kami perpulungenNdu, si pulung i gereja enda bage pe si i rumah nari, o Bapa. TandainduKa kami kerina, tehndu keadan kami kerina. E maka sehat mejuah-juahlah kerina bandu perpulungenNdu enda. Ola lit si bangger-bangger, tetap mejuah-juah, megegeh ras semangat ia ndalani wari-wari si ibereken Kam man bana. I bas erbage-bage tantangen pendahinna, tep-tep wari, Tuhan, ola kal tadingkenNdu kerina perpulungenNdu enda. Jaga kawali kal ia suari ras berngi, bapa nande ras anak-anak. Seh maka igejapkenna, Tuhan sungguh amat baik. Tuhan erkeleng ate nandangi ia kerina. Tambahi Kam imunitas tubuhna kerina, Bapa. I bas arus ia ndarat i rumahna, mekuah-mekuah kal atena. MalekatNdu njagai ia. KesahNdu si Badia tetap erdahin i bas pusuh ukurna, guna ngingetken ia jadi alarm man bana. Kai arus ilakokenna di luar rumah? Si la kari dungna ia ka maba pinakit ku rumah, man orang tuana, bage pe man anak-anak. E maka sampati kal kami hidup bijaksana ras nggeluh i bas protokoler kesehatan si ketat dalam rangka keselamaten kami bersama. Bage pe Tuhan, kerna perpulungen jabu-jabu secara virtual enda pe terus erdalan alu mehuli, pasu-pasu Kam Tuhan gelahna PJJ enda i rumah nari gia kami pe, ntah pribadi-pribadi gia kami ngikutisa, Tuhan enggo hadir i tengah jabu kami masing-masing. Persembahen persepuluhen pe pasu-pasuNdu, Bapa. Kam si ersemulih man kerina kekelengen kami enda. Kam si nambahi rejekina kerina, bage pe si enggo nehken janji imanna guna pembangunen gereja pe, enda pe Tuhan tetap si nemani ras si engkawali. Totoken kami si erulang tahun tanggal 6 seh 13 Juni 2021 enda. Tambahi Kam kado-kado terbaik nandangi ia kerina, Bapa, kerna i bas ertambahna usiana, ertambah-tambahna keleng ateNdu, pasu-pasuNdu man kerina kekelengen kami enda. Tek kami, Bapa, Kam tetap nikapken si mehulina man bana kerina. Bage pe si ngerayaken ulang tahun perjabun tanggal 6 seh 13 Juni 2021 pe lit telu keluarga. Enda pe Tuhan Kam masu-masu, i bas suka duka enggo inanami keluarga enda. Seh maka keluargana tetap utuh seh wari enda ras pengarapen kami, seh pagi Dibata nirangken ia alu kematen, jabu enda tetap banci jadi usihen atau dipaksa. Totoken kami lit 16 kalak, orang tua kami, kelengen kami, kekelengenndu, si lit i bas kondisi sakit. Tuhan, endesken kami 16 kalakna kekelengenndu enda ku bas tanNdu. Kerna Kam si masu-masu tambar si sehken man bana pangan lau inemen istirahat ras perukurenna pe. Alu bage malem kal atena rusur i bas penemani Tuhan. Keluarga si ngarak-ngaraksa pe Tuhan pegegehisa, gelahna sabar ras alu dem keriahen ukur ngarak-ngarak kekelengen kami si sangana sakit enda alu bage lampas ia madani. Kerna pergumulen gerejaNdu, kerna lahan parkir GBKP Jalan Sisingamangaraja enda pe Tuhan. Kam mereken roh hikmat akal budi surgawi man pengambil keputusen, hakim si mutusken perkara enda pagi pe. Tuhan si ngajar-ngajari ia, gelahna ia bertindak adil sue ras hukum bangsa ras negara kami. Ola kal permelaken gereja, sampati kal gereja Tuhan, guna banci tetap memiliki lahan parkir enda tanpa ipersoalken ku pudi wari enda. Kerna keputusen piga-piga minggu nari itimai kami, pengarapen kami Tuhan erdahin i bas si enda. Kasa gegeh biro hukum, rikut ras runggun gereja enggo ilakokenna, e maka pasu-pasuNdu enda kerina. Bage pe i bas wari enda ilakoken musyawarah anggota Permata GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja i gereja enda, e pe Kam ka masu-masu gelahna i bas acara kari pemenana seh pendungina kerina erdalan alu mehuli. Terlebih, i bas tahun 2021 enda, tema GBKP generasi muda menjadi berkat. Sampati kami orang tua, guna mereken ruang, kesempaten, bage pe fasilitas nandangi anak-anak kami Permata, bage pe KAKR, guna bertumbuh menjadi generasi yang membawa berkat bagi banyak orang. Enda me toto ras pengarapen kami, e maka ngarap kal kami Tuhan, persiapken masa depan anak-anakNdu enda kerina. Jadiken Kam organisasi Permata enda jadi wadah ingan man anak-anakNdu enda guna melatih kebersamaan, melatih kepekaan, bage pe guna melatih diri sebagai pemimpin-pemimpin di masa depan. Mekuah ateNdu Tuhan, endesken kami kerina acara enda ku bas tanNdu, Tuhan si nemani. Bage pe kerna pelaksanaan erlajar ngawan i tengah-tengah runggun enda irencanaken ibenaken tanggal 4 Juli si reh enda. E pe Tuhan si nemani. Enda wadah si enggo iaturken runggun gereja GBKP enda pe, gelahna banci anak-anak kami ipersiapken kami memiliki modal spiritualitas yang baik untuk menghadapi masa kini ras masa depan. E maka, sampati kerina orang tua ras anak-anak kami guna ergiah-giah ngikuti kegiatan enda. Totoken kami pe dua keluarga, e me keluarga si itadingken kekelengen kami Bulang Kenzi. Bage pe, pegegehindu kerina keluarga si tadingken. Gelahna Nande Kenzi beru Ginting pe megegeh ras keluarga si kerina si tadingken, lampas ia terapul i bas penemani Tuhan Dibata. Bage pe keluarga Bapa Kalosa Sinulingga ras Nande Kalosa, rikut ras anak si tadingken, pegegehi kam. Aminna gia anak si nguda enggo ngadap ku Tuhan, la e erbahansa luntur kinitekenna, tapi tetap ia semangat guna ngidah ada rencana Tuhan yang baik di balik situasi si la bagi ukur enda pe. Maka pasu-pasundu pe keluarga enda, ikut ras perpulungenndu pe saling menguatkan satu dengan yang lain. Bage pe tuhu mehuli perhatian runggun enda nandangi anak melumang si lit i bas runggun enda arah bentuk diakonia, tentu enda pe sada perhatian yang luar biasa si erbahansa anak melumang si lit i bas runggun enda pe ia tidak merasa sendiri. Ia punya keluarga, e me GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja enda. E maka kam si masu-masu kerina perpulungenndu, si enggo muat bagin guna mendukung, guna mereken kehidupan yang baik, perhatian yang baik nandangi anak melumang enda. Totoken kami pe kerina BPMR Jalan Sisingamangaraja, kerina serayandu Pertua Diaken Emeritus Nora ras Naras, si terus-menerus alu setia ndampingi perpulungenndu enda. Kam si nemani ras si engkawali, o Bapa, gelahna alu bage banci ka kerina serayanNdu enda pe bahu-membahu guna ngaturken kegiatan pelayanan i tengah-tengah runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Janah mbelin pengarapen kami i bas waktu naka pagi, maka banci itempatken moderamen sekalak pandita ku tengah-tengah runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kerina pengurus kategorial tingkat runggun, bage pe seh ku sektor, Kam si masu-masu, gelahna kerina pe ia meriah ukur lako ndahi kendahiNdu, rikut ras guru-guru sekolah minggu pe, song leader, ganis, penata sound, penata kamera, ras kerina kami si enggo ngelai i bas wari enda serayanNdu pe, Tuhan masu-masu kai si lakoken kami. Bapa, enda perpulungenNdu, kentisik nari mulih kami enda ia ku jabuna masing-masing. Bagi mejuah-juah taruhken Kam ia seh ku rumahNdu enda, Bapa. Mejuah-juah kalah ia seh i jabuna masing-masing. Bage pe si i rumah nari beribadah pe, tetap mejuah-juah i bas keleng ateNdu. Jadiken kami kerina anak-anakNdu enda tetap jadi anak-anak si megegeh erkiniteken ras erpengarapen. Tetap berpikir positif, aminna gia pandemi COVID-19 langa erkedungen. Tek kami, Tuhan punya rencana baik di balik situasi enda kerina. E maka ajari kami guna menemukan, melihat, dan merasakan kai rencana Tuhan ke depan di balik pandemi enda. Ajari kami rusur tentang nggeluh bersekutu di masa pandemi enda. Bapa, mbue denga kal ate kami si pindo kami man baNdu. Tek kal kami maka keleng ateNdu tetap si nemani ras ngarak-ngarak kami. Khususna totoken kami pemerentah kami tingkat pusat, Bapak Presiden Jokowi ras stafna kerina seh ku tingkat daerah. Kerina tim gugus tugas COVID-19, pengasup Kam ia, rikut ras tim medis kerina, si i bas erbage-bage daerah kewalahan menghadapi perkembangan COVID-19 enda. Ajari kal kami, Tuhan, anggota GBKP Jalan Sisingamangaraja enda, baik Mamre, Moria, Saitun, Permata, KKR. Gelahna ula ka kami ikut nambahi si terpapar COVID-19, tapi justru kami ikut memutus mata rantai penularan COVID-19. Bapa, enda me dage toto kami. Alemi kami bas salah dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu. Sempurnaken Kam toto kami, sabap isehken kami bas sada gelar, Yesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Kolekte ekstra ya. Baik, mulai kita nomor 364. Sada ras dua. Guna ngujungi kebaktinta rumah amat ras kita kerina tedis, mari sibelasken perpadanenta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari ibereNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Yesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan nomor 175, Kitab Ende-endenta ayat 1 seh 3. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami oba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Paksa teneng sibenaken. Rasa tenang ngedung. Salom, salam mejuah-juah man banta kerina.